peningarnir! Slaka þá, ég ætla að endur greið þetta á morgun með vöxt. Þetta eitt starfsmannasjóðsins mann djöfull! Já, ég fekk þetta bara lánað. Hvar eru þeir? Þetta eru nú hvort þeir allt meira og minna mínir peningar í þessu sjóð. Hvað? Hvar eru peningarnir? Slaka þá, ég ætla að endur greið þetta á morgun með vöxt. Þetta eitt starfsmannasjóðsins mann djöfull! Já. Ég fekk þetta bara lánað. Hvar eru þeir? Þetta eru nú hvort þeir allt meira og minna mínir peningar í þessu sjóð. Hvað? Kann frekar vel við þig, en samt ekki. Pump that booty like a basketball. If you don't shake it at all. Pump that booty like a basketball. If you don't shake it at all. Gummi, hann fokking tregur krakki, krakka lakka skratti, fjandinn hafi.